Professor Kithure Kindiki nakinyite ntere cia Mogotio na arionekete kwariria na gukatha uriti ngugi bwa thirikari. Nariritie mirandi kathumba witi na mbere irio barabara na kuuga ni berutaniritie kenda gutigira ni bakwagirithia untu bubu. Caleb Mutembei na ripoti iji. Aikari gicigone bunge kia Mogotio, kaunti ya Baringo, ntuku ya naarua ni bamugwete ugeni munini wa rais, Professor Kithure Kindiki, uria witite na mbere na ndiunga ya weti na mbere kunthe nthiguru. Ndiunga ina mworoto wa kwongera kathari mirandi ya thirikari na kugwatanira na Akenya maturene, aria augite thirikari ni irikitie kuria marandu kiri contractor bonthe nthiguru. Kenya nzima, wakati Rais Ruto ameapishwa, amekuta ya kwamba iko deni kubwa, contractors walikuwa wamehama site, barabara zile nyingi zilikuwa zimeanza zikakwama. Lakini rais, vile uchumi umeanza kuinuka kiasi, amepata pesa ya kutosha sasa, amelipa ile madeni ya macontractor wote Kenya, bilioni 177 ambazo zilikuwa madeni ya miaka 5, miaka 6 iliyopita, na macontractor wote wamelipwa. There is no single contractor in the Republic of Kenya ambaye anadai serikali pesa yake. Ni akuuga riu thirikari ni igwaka nkuruki ya kilomita 6,000 cia lami. Sasa hii Kenya tunajenga zaidi ya kilomita 6,000 mpya ya lami, na hapa Baringo, Rais Ruto anatujengea barabara ya kutoka Mogotio kushikanisha Lake Bogoria, Kipkituru, Kisanana, Kamukunji. Hiyo barabara ni kilomita 78. Pesa ambayo inatumika ya serikali ni bilioni 3.7. Hiyo barabara imewekwa lami, 58% iko na lami, na ile imebaki itakamilika ndani ya mwaka moja. Ni augite thirikari ya Kenya ikabangania maguri ja maguta kenda Akenya batiga kwinyirika. We have already taken some measures. The VAT has already been reduced from 16% to 8%. We will take other measures in the short term and in the long term to make sure we cushion the people of Kenya from hikes that are associated with the rising fuel prices. Rais Ruto ni fire, si fire? Akibacokeria aregani ba thirikari, Kindiki aberite thirikari iri ngugine. Don't distract us, we are busy. Tunataka hata tuweke signpost hapo inasema "Men at work." Yeah. There is no shortcut, my friend, in leadership. Lazima ueleze umefanya nini. Hata hapo kwako nyumbani, kama hujafanya kitu, watasema upotee. Ama namna gani, jameni? Yes. Mwena wae, mubunge wa Mogotio Reuben Kiborek abauritie atongoria aregani na thirikari kweja na ntaira ya thina iria irio ya maguta. Ulize wewe wa Munyoro na hiyo watu yako. Si wewe juu wewe ni mwanaume na wewe ni unasema msema kweli. Si uchukue rungu na panga uende Strait of Hormuz, ufungulie mameli, ilete mafuta. Tuache kuwa tunahangaika hapa mambo ya mafuta na unajua penye imefungwa. Nkiripotera nteto cia Weru, ni ugambita Caleb wa Mutembe.